Aitäh! Suur aitäh, Urmas! Head inimesed, väga suur au on seista täna siin Tallinna Ülikooli sotsiaaltöö konverentsil. Minu ettekanne 25 minutit on tänu. See on tänu ja enda teekonna jagamine. Nagu Urmas ütles, tõesti, mul on siis pedasotsiaaltöö taust. Ja selle majaga on mul hästi palju emotsioone, hästi palju tudengi aktivisti rollis emotsioone, hästi palju sotsiaaltöö õpingute rollis emotsioone. Pikk lugu lühidalt kokku, olen 45-aastane Aivar Kuusk. Lõpetasin Tallinna Kopli kunstikeskkooli 97. aastal. Ja nii nagu ma kunagi ka väitsin, kui siis emeriitprofessor Taimi Tulva oli ka komisjonis, kui ma ütlesin, et ma tahan õppida Tallinna Ülikoolis või siis toona Pedagoogikaülikoolis sotsiaaltööd, siis ma väitsin toona selle vestluse ajal, et ma arvan, et kõik, kes tulevad sotsiaaltööd õppima, neil on oma väga isiklik lugu sotsiaaltööga või siis kellegagi enda lähiringkonnast. Selleks hetkeks, kui ma lõpetasin siis Kopli kunstikeskkooli, olin ma enda isa Ants Kuuse hooldaja. Ants Kuus kaotas siis mädase ajumeningiidi tulemusel kõrvakuulmise ja oli liikumisvõimetu. Ja toona ma siis 7 aastat olin Ants Kuuse hooldaja ja nähes siis kogu seda toonast nagu sotsiaalhoolekannet, siis mul tekkis mõte, et ma kuidagi proovin muuta paremaks. Ja nii ma hakkasin 97 õppima sotsiaaltööd Tallinna Pedagoogikaülikoolis. Ja mu esimene töökoht oli siis Paljassaare sotsiaalmajas. Ma läksin aastaks tööle siis sotsiaaltöötajana ja töötasin siis lastekodust ellu astuvate noortega. Selles mõttes põnev väljakutse, et ma ise olin 18, õpetasin siis või proovisin õpetada 18-aastasi lastekodust ellu astuvaid noori, et kuidas siis elu käib, et kui sa makaroni tahad valmistada, siis makaron tuleb kõigepealt ära keeta, siis panni peale panna, mitte lihtsalt kui makaron õli sisse panni peale, et see oli kõik mu töö. Toona ma tegin ka sellist nagu loovat sotsiaaltööd, käisin nendega matkamas. Mul oli siis maksimaalselt 16 lastekodust ellu astuvat noort ja tegin siis toona sellist nagu toredat sotsiaaltööd või loovat sotsiaaltööd, käisin matkamas, püüdsin kala, hata joogat tegime nendega koos. Kai Türk oli meie tore läbiviija siis nendel meistriklassidel. Igal juhul sealt ma siis tegin tööd. 98. aasta, huvitav oli veel see, et samal ajal, kui ma õppisin sotsiaaltööd, tagantjärgi emeriitprofessori ees palun vabandust, et ma tegelesin väga palju ka siis tudengkonnaga, korraldasin tudengite sügis- ja kevadpäevi ja olin siis Tallinna Ülikooli üliõpilase esinduse esimees ja korraldasin siis põhimõtteliselt 6 aastat Tallinna tudengite sündmuseid. Toona 98. aasta lõpus kohtusin siis sotsiaalteaduskonnas sellise mehega nagu Jouni Külmele. Jouni Külmele, kes siis Helsingi linna tellimusel oli elanud kodututega poole aasta vältel erinevatel etappidel siis Helsingis tänaval. Tema uurimustöö eesmärk oli aru saada, miks 95. aastal ehitatud Helsingi poolt siis kodutute siis selline nagu justkui nagu sotsiaalmaja, suur ilus paneelist hoone, et miks sealt jooksid kodutud ära. Ja ta jõudis selle poole aasta tulemusel sinna, et kuna 90. keskel oli siis Soomes väga suur majandussurutis, siis väga paljud inimesed jäid ilma enda kinnisvarast, jäid ilma enda kodudest ja suur osa nendest kodututest, kellele Helsingi linn ehitas selle suure ilusa paneelmaja, olid tulnud maapiirkondadest. Ja Jouni Külmele siis hüpates oligi siis see, et maalt tulnud inimesed, kes tulid siis Helsingisse õnne otsima, nad lihtsalt ei kohanenud ja nad ei tundnud ennast paneelmajas hästi ja Helsingi linn siis muutis enda strateegiat, ehitas endale kodututele siis sellised armsad puidust mökkid Männi metsa alla ja sinna nad jäid pidama. Jouni Külmele vaimustas mind ja temast sai ka minu mentor, minu lähijuhend oli Margo Kikas siis Tallinna Ülikoolist ja siis Jouni väga tugeva sellise nagu ütleme siis väga tugeva inspiratsiooni toel ma läksin siis aastal 99 ja läksin siis elama kodututega. Jaanuari lõpus 99 ma leidsin Katariina käigus ühe kodutu, kelle nimi oli Vahur ja ma palusin Vahurit, et kas ta oleks nõus olema oma mentor ja teejuht. Vahur oli nõus ja siis veebruar-märts ma reaalselt siis käisin Vahuri kaitsva tiival või suunava tiival ja kogesin siis elu kodutuna.
Me tegime siis toonase Sõnumilehe ajakirjaniku Airi Illissoniga sellist koostööd, ehk siis nädal aega järjest, kui ma olin siis tänaval, kirjutasin ma eelmise päeva kogemustest, tunnetest, läbielatust nagu järgmise päeva ajalehte. Ta oli suhteliselt raputav toona ühiskonnas, ma peegeldasin hästi ausalt, kuidas ma kodutuna tundsin suhtumist ja kõiki neid pilke ja kõiki seda hirmu ja tülgastust. Ja Vahuriga me siis olime nädalakese tänaval koos. Ma tegin põhimõtteliselt kõike seda, mida tema tegi. Vahuri õlgade peal oli siis see tunnetus, et mis seltskonnast ütleb, et ma olen tudeng, kes teeb uurimustööd, või mingites seltskondades ta ütles, et ma olen uus nende seast. Ja sellega ta sai väga hästi hakkama. Vahuriga koos veedetud nädalast ajast me tegime ka avatud loengu Tallinna Ülikooli aulas toona, mis oli väga põnev siis koosviibimine. Tänutundest Vahuri vastu, kui mul oli see eksperiment sooritatud tema abil, ma andsin talle võimaluse, et kuna mul vanaema elas üksi maal, siis ma palusin vanaema ja vanaema oli sellega nõus, et äkki Vahur saab võtta siis, ütleme siis sügise ja talve külmaperioodil nagu sulase rolli, kuna vanaema oli üksi eakas daam, et pakkusin siis Vahurile võimalust, et ta saab saunamajas endale siis sellise toakese, voolav vesi, vanaema teeb 3 korda päevas süüa. Vahur pidas vastu täpselt kuu maal. Ja peale kuud ta ütles, et Aivar, ma tahan tagasi. Tahan tagasi Tallinnasse. Ja ma ei saanudki nagu lõpuni aru, või isegi võib-olla natukene sain, et see, mida Vahur ikkagi nagu ootas, oli seesama seiklus, seesama linn, seesama käras, sagin, ehk siis seesama seiklus. See seiklus, mida ta väga igatses. Ma panin ta enda valgesse Moskvitsi 2140, sõitsime taga Kadriorgu Raua tänava sauna ette ja Vahur ütles, et ta on nüüd kohal. Seal ma talle ütlesin viimast korda aitäh ja rohkem ma Vahurit näinud ei ole. Vahuri taust oli see, et ta oli selleks hetkeks, kui me kohtusime Katariina käigus, elanud 5 aastat tänaval. Tema taust oli see, et ta 1994. aastal võttis väga suure hulga laenu siis Vene suhteliselt arusaamatu taustaga siis ettevõtjatelt. Ja tema eesmärk oli äripartneriga hakata siis Aasiast ja Indiast tooma maitseaineid Euroopasse ja ta äripartner võttis selle raha, kadus Eestist ja Vahur siis 2 korda peksti haiglasse. Ema kahjuks samamoodi siis sattus kehavigastuste tulemusel haiglasse. Vahuri maja Keila kõrval põletati maha, nii et siis Vahuri allakäik või tee tänavale oli umbes pool aastat. Vahur oli selles mõttes erakordne, et parimatel päevadel, kui me koos taga siis pudelit korjasime, Vahur teenis päevas selline 35–40 krooni, mis toona oli väga suur raha, sest keskmine palk oli 2500 krooni toona. Ja Vahur siis iganädalaselt vähendas enda siis seda suurt võlga selle, ütleme, hämara taustaga Vene ettevõtjate ees, et see oli uskumatu, et ta ei joonud, ei suitsetanud, ei tarbinud narkootikume. Et laias laastus neid artikleid oli siis kokku nädala jagu ja suures plaanis siis toona ma võin öelda, et neid pilke, millega mind siis või mis mind saatsid, oli ikkagi 90%, isegi rohkem olid pigem need pilgud sellised nagu hirmul, tülgastavad. Mind võeti kui nagu ohtu, võeti nagu ohtu, jaa. Et selles valguses nüüd sellest on möödas 26 aastat tagasi, kui ma selle eksperimendi tegin. Ja nüüd tegelikult mitukümmend aastat on olnud peas sama küsimus, et huvitav, mis on saanud kodututest, mis seis nagu päriselt reaalselt tänava peal on. Ja nüüd, kui siis mind kutsuti siia esinema, väga suur aitäh selle kutse eest, ma sain aru, et see on justkui nagu heas mõttes saatuse märk, et tähed läksid kõik õigeks ja ma sain aru, et nüüd on aeg minna tagasi ja kogeda. Ma palusin enda kaasteeliseks minu hea sõbra Ants Kari, kes tegelikult igapäevaselt on Kose päästes päästja, kes on mu hea kaasteeline 2 sõnaga veel taustast, et tänaseks on must saanud ettevõtja, mul on 2 ettevõtet, üks on siis Kuusk Events, mis tähistab enda 20. sünnipäeva, me korraldame siis Eesti ettevõtetele sündmuseid ja minu teine ettevõtmine on siis minu hobi ja armastus, milleks on siidrifarm,
Taust on siis see, et ma 12 aastat tagasi kolisin Tallinnast maale, 50 kilomeetrit Tallinnast mööda Tartu maanteed Kose ristilt 10 minutit sõitu. Kolisin enda vanaisa tallu, mille ma siis ehitasin üles, ja vanaisa talu kõrval on vana nõukogude laut, kus ma olin siis lapsepõlves kõik enda suved, olin karjapoiss alates 8. eluaastast. Ja ma sain aru, et selle vana hoonega, kus ma 10 aastat enda lapsepõlvest olin karjapoiss, et sellega ma saan täita enda unistuse ja ma tegin sellise rustikaalromantilise siidrifarmi, kus ma teen siis sündmuseid, konverentse ja toodan šampanjameetodil siidrit, elades enda vanaisa maasoolal. Ehk siis see mu töö, hobi, armastus, minu tee. Jants on ka siis kõrvalt Vahetüki külast ja kuna Antsul on väga tugev hobi ja kirg inimeste vastu, siis ma palusin, et Ants tuleks muga kaasa. Ehk et ma palun Ants Kari. Jaa, tere ka minu poolt. Tegelikult ma ütleks kohe alguses ära, et meie koos käimine Aivariga kõiksuguste asjade tegemine, see ei alanud mitte selle väikese avastamisega, vaid tegelikult mul on juba 10 aastat olnud au Aivarit tunda ja temaga koos temalt õppida laias laastus, sest et Aivarilt on väga palju olnud õppida ja mul on väga suur au, et ma sain ka olla sellisel läbielamisel sinuga koos, sest tõesti see oli üks suur läbielamine. Et kui me olime selle 24-tunnise aja koos olnud selles keskkonnas, siis tegelikult, kuidas me alguses üldse sinna läksime, meil oli selline vestlus, et milliste ootuste, millise avatusega me sinna lähme ja me vaatasime üksteisele otsa ja me saime aru, et me läheme sinna täiesti lahtiste ustega, et las kõik tuleb, mis tuleb. Ja mina võin päris ausalt öelda, et minul sai kuskil keskkanti karikas nagu väga täis, siis ma ütlesin Aivarile seda. Ants oli 2 korda see karikas täis, üks oli südaöösel, ta ütles, et nüüd on karikas täis ja siis öösel kell 2 ütles, et Aivar, nüüd on karikas täiesti täis. Ja siis läks veel paar tundi mööda ja siis ma otsustasin, et tuleme siis ikkagi tagasi. Ja tegelikult meil jagus seda reflektsiooni ja kõike selle läbielatu nagu arutelu varaste hommikutundideni. Seda oli palju ja lihtsalt Aivaril on võib-olla natuke suurem mahtuvus, sest ta on tegelenud inimestega sellise intensiivsusega väga pikalt. Võib-olla minul ei ole sellist käiku sees olnud kunagi, aga jaa, et see oli midagi hämmastavat. Kuidas me tegime? Me võtsime või jagasime selle päeva nagu etappideks. Esimene etapp oli ettevalmistus ja see oligi nagu läbimõeldud otsus, et me laseme teha endale siis kodutu Krimmi. Iiris Müntel, siis ka Teneti mängufilmi väga tubli eriefektide ja Krimmi tegija, tegi meile väga autentse kodutu Krimmi, võttis aega päris mitu tundi, aga me leppisime ka kokku ka pärast, kui me kodututega reaalselt erinevates etappides kohtusime ja koos aega veetsime, koos prügikastides ringi vaatasime, siis me leppisime ka või andsime siis kodututele selle info, et me ei tulnud mitte teid petma, vaid me tegime selle Krimmi sellepärast, et saada ise teie rollis olles see reaktsioon nagu kätte. Ehk et ma näitan seda pilti, see oli suhteliselt autentne ja ühesõnaga just, et saada see kiire reaktsioon kätte, et kuidas meid tajutakse. Ja siin on... Jah, see esimene osa oligi just nimelt saada inimeste reaktsioon kätte ja näha seda nagu poolesekundilise ausa emotsioonina. Ja see nii oligi, et väga paljud inimesed reageerisid esimese poole sekundiga. Me pigem nagu väljakutse oli see, et saada kätte inimestelt pikem pilk kui sekund. Ja seda juhtus, aga võib-olla räägid ise et sellest, kus me selle ilusa asja kätte saime. See oli võimas, jah. Me leppisime kokku, et päeval kell 5 me läheme Antsuga siis Tatari tänavale, kus on Nelipühilaste kirik, mille keldris on siis ruumid, selline väga suure hingega inimene nagu Sander Kukk, 3-kordne narkokurjategija, kes siis vanglas pööras enda pale jumala poole, kes võttis endale eesmärgiks siis kodutuid aidata, sai ka Eestimaa äkki uhkuse tiitli siin mingi aeg tagasi. Ühesõnaga suure hingega väga ilus inimene, väga tugeva missiooniga ja ta on tõesti nagu austatud kodutute seas, et ta on autoriteetne inimene seal. Ja leppisime kokku, et kella 5 me siis läheme, võtame osa siis sellisest nagu vestlusringist, kus
talle antud või talle usaldatud Nelipühilaste kiriku keldris on siis tal iga nädal neljapäeval kell 5 siis selline paaritunnine nagu vestlusring. Ja ühesõnaga sinna me jalutasime siis minu sündmusturundusagentuuri Kuusk-Eventsi kontorist Tartu maantee mäe pealt ja vaatasime, et kõik kohad, mis justkui nagu ette jäävad, kuhu võiks sisse astuda, sinna me sisse astusime. Esimene koht oli Stockmanni kaubamaja. Ja Sellistena, jah. Ja me läksime kõigepealt siis kosmeetikaosakonda, et küsida siis daamide tunnetust, et kuidas te olete rahul meie meigiga. Aga me alati saades esimene reaktsioon kätte, siis kui me olime reaktsiooni kätte saanud, me rääkisime, et mis see taust on, et me oleme siin tegemas siis sellist eksperimenti. Ja seal kosmeetikaosakonnas oli 2 daami, üks oli blond daam, teine oli brünett daam. Jäime siis Antsuga niimoodi sinna selle leti ette seisma ja hästi huvitav oli vaadata reaktsiooni. See blond daam avatud naeratusega piltlikult tervitas meid ja see oli soe reaktsioon. Tema kõrval oli brünett daam, kes suunas pilgu maha ja isegi siis, kui me kiitsime seda blondi daam, et aitäh selle reaktsiooni eest, et see oli nii soe, siis seesama daam vaatas meile, hoidis kogu aeg silmsidet, ütles, et aga see on ju okei, et te olete ju inimesed. Ja seesama brünett daam isegi kuuldes, et me teeme tegelikult eksperimenti, tal oli nii häbi ja tal oli nii ebamugav meil otsa vaadata, ta hoidis pilku maas ja ütles siis ta kõrval oleva daamile, et aga ta ongi tugev naine. Et see oli esimene reaktsioon. Samal ajal, kui me olime seal kosmeetikaosakonnas, siis kõrvalt vaatas meid turvamees, kes fikseeris juba ära ukse pealt, et me astusime sisse ja see turvamehe pilk oli lihtsalt legendaarne. Kui me olime seal daamidega juttu rääkimas, siis see turvamees vaatas niimoodi kogu aeg, iga minut, et mis me seal teeme. Kui me hakkasime endast mööda minema, siis me pidasime vajalikuks öelda ka, või isegi talle aitäh ei öelnud, me küsisime, et kuidas sa meid tajusid. Ja siis ta proovis niimoodi diplomaatkorrektselt rääkida, et me oleme justkui nagu ehitajad või noh. Mina ei võtaks endale selliseid ehitajaid mitte midagi ehitama. Tegelikult oli see, et me saime selle emotsiooni kätte, kus inimesed andsid poolesekundilisi hinnanguid ja me saime ka selle emotsiooni kätte meeletu suure ja positiivse emotsiooni, et inimesed, kes on teenindajad, väga tihti tegelikult nad näevad meiesuguseid siis selliseid inimesi igapäevaselt ja nad suhtuvad neisse nagu inimestesse, nagu harilikesse inimestesse. Aga turvamehe pool oli veel hästi äge see, et turvamees järsku sai aru, et see, mida me teeme, see on seiklus ja ta saab olla osa meie seiklusest ja ta hakkas kaasa mõtlema. Ja siis ta vaatas meile otsa, ütles, et poisid, ärge võib-olla sinna toiduosakonda minge alkoosakonda, vaadake, mis Jane teeb. Ja see oli nii tore, et ta järsku samal sekundil sai osa meie seiklusest ja ta näitas seda nagu väga ilmekalt välja, kuidas tema on vastu tänulik, et ta saab kaasa mõelda, et see oli hästi tore. Teine koht, kus me saime hästi ilusasti pihta, oli Liivalai ja Sõõriku kohvik. Räägi sellest kogemusest, see oli ka hästi ilus. Ja me läksime proovisime läbi, kuidas on teenindavates asutustes nagu sisenemine ja kuidas meisse suhtutakse, kas pannakse käsi ukse peal ette või pannakse see käsi ette hiljem või varem või vahet ei ole. Ja me saime sellise elamuse osaliseks, et meie ees olid inimesed, meie ja siis meie taga olid inimesed, me tõesti nägime räbalad välja ja teenindaja lõpetas eelneva inimese teenindamise, ta vaatas meid, hingas korra sügavalt sisse või mitte nii sügavalt, naeratas ja tegi meile täpselt sarnased teeninduse nagu esimestele. Ja see oli siiras ja see oli nii suur. Pärast ütlesime ka talle väga siira tänu, et see oli lihtsalt nii kaunis emotsioon. Ja siis ta ütles, et aga ma olengi harjunud sellega, ma ju teenindan, ei ole vahet, kuidas te välja näete, see on minu töö teid hästi teenindada. Ja väga palju tegelikult oligi, mis me saime siis aru, et Aivari eelnevast kogemusest siis 90-ndatel, et tegelikult ühiskond on muutunud turvalisemaks ja see kajastub selles, et inimesed ei pea kartma iga päev, iga hetk mingisuguse ründe, nagu nad ei pea kartma mingit rünnet ja see muudab tegelikult seda keskkonda nii, et ka kodutule inimesele pühendatakse rohkem inimlikkust, mis oli väga ilus näha. Jaa. Ma korraks näitan paar kaadrit. Mul oli taskus iseenesest seikluskaamera GoPro, et me pisteliselt tegime sealt videoid, 2-minutine video ja seal on ka paar kaadrit sellest, et kui me olime see
paar tundi siis selle Sander Kukke tiival seal vestlusringis Nelipühaliste kirikus, siis pärast ta võttis mind auto peale ja näitas reaalselt siis Tallinnas kodutut töömajasid, seda Saginat, ja lisaks ta näitas meile ka siis ainukest teadaolevat kodutute kommuuni, mis on Lasnamäe servas. Ja vaat see oli õõvastav, see on piltlikult üks merekonteiner, kus elab 7-liikmeline leibkond, võiks siis öelda, üks naisterahvas ja 6 meesterahvast. See oli õõvastav, neid ennast küll seal sees ei olnud, aga kõik see keskkond mõjus väga, väga nagu tugevalt. Ja veel kord nüüd etteruttavalt ma ütlen, et müts maha sotsiaaltöö inimeste eest, kes on teinud väga head tööd tänavalastega. Tänavalapsed on tänavalt läinud, väga suur osa on jätkuvalt mehed, 97% ma julgen väita on mehed. Kunagi Jouni Külmen ütles ka selle lause, Aivar, tänaval on mehed sellepärast, et meestelt on lihtsam väärtus ära võtta. Kaotad auto, kaotad töö, hakkad jooma, kaotad jahi, kaotad mootorratta, sind on võimalik õõnestada lihtsalt, sind teha nagu nõrgaks. Naine on nii palju tugevam kui mees. Naise käest ära võtta tema väärtusi, kodusoojus, armastus, pere on oluliselt raskem. Ehk et praegu oli ka ikkagi enamus olid meesterahvad. Pidi olema üks mitte abielupaar, vaid suhtes olev paar, üks daam, kes kaotas politseis väga kõrge koha, ma nüüd ei tea, kas ta vallandati või ta siis vallandati või koondati, ta psüühiliselt murdus ja tuli tänavale ja tema on siis proua Ingrid on paaris Taaviga, nad on mõlemad kodutud, aga Sander Kukk ütles ka, et see on austav suhe, nad austavad üksteist ja nad on 3 aastat elanud koos tänaval. Aga vaatame korraks selle video ära sellest ettevalmistusest. Ja see pärast tuleb maha. Mul ei ole Tampet küsida väga palju lihtsalt. Ühesõnaga, oleme alustamas Antsuga siis tänast eksperimenti, et aru saada ja kogeda, kuidas elavad kodutud, kes on kodutud, mis elu nad elavad, kes nad inimestena on ja millist abi nad üldse ootavad ja kuidas abi neile võiks teoorias pakkuda, et proovime seda nagu ööpäevaga kogeda. Ja see soojak, mis me taga on siis väidetavalt siis Eesti ainukene kodutute kommuun, mis ongi selline väike soojakukene ja läks piilume sisse, kuidas käib elujärg. Eeskoda väikse lauakesega, aga näha on siin toitu, vorstikesi, saiakesi, arstimid, väikene kööginurk nagiga ja siin on näha siis selline, nimetame seda siis nagu magamistoaks. Juhtus niimoodi, et kui me tulime siia maja ette, siis maja ees on üks peavigastusega kodutu. Ootame kiirabi ja proovime anda talle abi, nii et igal juhul Ants on praegu siin andmas esimest abi, nii et ootame praegu siis kiirabi, et aru saada, kui tõsine on olukord. Kuidas see maitseb? Kaamera on. Antsil maitseb Kas kaamera on okei? kunagist Troinoi derivaat, ehk siis tootearendus on teinud uue toote. On müüdimaitseline kätepesovahend, mida nad joovad. Kunagist Troinoi sellist uut versiooni, tootearendus on tehtud. Ma kunagi ma maitsin Troinoid, see uus derivaat on oluliselt parem kui see kunagine Troinoi. Ja siin on siis, tema nimi on nüüd Voldemar ja noorem poiss on Aleksander Sass ja Sander Kukk andis siis Voldemari ja Sassi meile siis kuni hommikuni nagu teejuhtideks, ehk siis nende tuules me siis liikusime. Põnev on see, et seesama Voldemar, seesama härrasmees siin, tema võtabki kodutu rolli nagu seiklus, ta ütles, et talle nii meeldib, talle väga meeldib, ta ootab igat päeva, sest igas päevas juhtub nii palju. Kurb on nüüd see, et Voldemar on võtnud siis selle noorema Aleksandri, Voldemar on 58, Sass on 25 oli äkki või? Ta oli noor poiss. Noor ja 25. Sass tahaks sealt välja tulla, aga kuna Voldemaril on nii mugav taga koos tiksuda, siis suur oht
sassi sellest tänavaelust nagu välja tulekul on just seesama Voldemar. Jah, see alkohol ka, et Sander Kukk ütles ka väga hästi, et tegelikult mitte ise olles alkohoolik, sul on täiesti võimatu seal tänaval nagu ellu jääda, hakkama saada ilma selle alkoholita. Et ta ikkagi teatud mõttes sa kuulud sellesse seltskonda ja et seal kuuluda, sa tegelikult peadki kogu aeg seda alkoholi natukene timmima. Pluss veel see, et see on väga ebamugav, see alkohol võib-olla muudab seda natukene talutavamaks ja nii edasi. Aga üks põhjus või teine põhjus, tegelikult need inimesed on selles kõlakambris kinni ja sealt välja saada on väga raske. Tõsi, siin on siis pilt, vasakul pool on siis Sander Kukk ise, kes mälu järgi on äkki 15 aastat põhimõtteliselt kogu energia, vaeva ja fookuse suunanud siis tänava inimeste abistamisele. Siin on veel öisest üks tore pildikene, siis paremal pool Antsost vasakul on siis noorem poiss, on Aleksander, kes on väga lähedal praegu dokumentide kätte saamisele, mida siis Sander Kukk proovib tal aidata, aga seesama Voldemar on praegu siis väga tugev pidurdav jõud ja kahjuks, kui see samamoodi see protsess jätkub, siis sealt nagu head nahka ilmselt ei tule. Et ma vaatan, et meil hakkab aeg saama läbi, näitan ka Seedi Farmi, et Seedi Farm, et see on siis all vasakul on minu armastatu Maria, kellega me siis koos Seedi Farmi veame ja Ants on siis samamoodi meil šampainemeetodil joogitootmise juures väga toredaks kandvaks kaasjõuks. Et laias laastus oleme tänulikud selle kogemuse eest, oleme tänulikud pedasotsiaaltööle või siis Tallinna Ülikooli sotsiaaltööle. Võin täiesti sirge seljaga öelda, et tänu sotsiaaltööle, tänu seal tõesti Jüri Uljasele, Anne Tikole, Anu Leppimanile, väga suuresti ma võlgen tänu just sellele, et kus ma praegu olen, mida ma praegu teen, kuidas ma tajun, et aitäh, et ma tegin isegi viimase ilusa slaidi. Ja Aivar, aitäh sulle. Andke siis küsimusi tulla, kes tahab kuidagi nagu kas selle seikluse kohta või Aivari enda kohta või Antsu kohta midagi siin teada, et siis andke küsimusi tulla. Te käisite eelmisel nädalal neljapäeval, jah. Igaks juhuks kontrollisin järgi, sest mul tundus järsku, et äkki sattusin teie peale, aga ei, mul oli teisipäeval. Sellel samal Tatari tänaval täiesti uskumatu, nagu, et kuidas elu teeb muusikat, nagu selline 15 minuti sees nagu juhtus selline asi. Et kui üldiselt nagu purjus mehed tahavad rääkida, ma püüan rääkida nendega. See on huvitav. Ja see meie dialoog algas sellest, et ta teisel pool nagu tänavad hüüab lihtsalt ohoo. Ja selja taga keegi hüüab ohoo, no ma ei tea, mina vaatan alati, eks. Ja vaatan seekord ka ja vana hakkab kohe pihta. Et kui ma käisin Vene ajal, ma käisin karjas kogu aeg ja siis karjatasin ja sa ei tea, kui suur mul see kari oli, õhtul viisin lauta ja siis ma lüpsin, mul oli nii palju piima, ma jõin pool ise kõik ära, et mul oli nägu kogu aeg piimane. Usud sa? Ma ütlen, usun, ma arvan, et see oli väga ilus pilt ja vana nagu hangub selle peale ja tõesti ütleb, et ossa ja siis jõb uuesti, ohoo. Ja siis ma saan aru, et me oleme jälle nüüd nagu mingi ringi ära teinud, eks ju, ma ei oska nagu sellel hetkel ka väga midagi rohkem öelda ja ütlengi, et ma siis hakkan minema. Ja siis hea mine. Ja ma lähen edasi, ma lähen juuksuri juurde, juuksur on siis Väints natuke eemal seal, mööda siis seda sama Tatari tänavat kirikust mööda, eks ju seal, ja sealt, kus pöörab ära siis selle vana trükimaja poole. Ja seal tulevad vastu mees ja naine, naine sööb saia ja mees sellel hetkel, kui ma nagu näen või pööran sealt, ta rebib ära hammastega kilepiimapaki nurka ja teeb seda nii õnnetult, et see piim purskub talle näkku. Ja tal on nägu lihtsalt piimaga koos. Ja mul on hetk tagasi, nagu paar minutit tagasi, üks purjus mees, poole jalaga kodutu, võib-olla ka oli, eks ju, rääkinud selle loo, kuidas tal on nägu piimane. Ja saad aru, selline asi lihtsalt, et sul juhtub see nagu seal samas mingi 400-500 meetri raadiuses.
Miks ma seda räägin? Väga raske kokkuvõtet teha, lihtsalt mulle tundub, et ma korra arvasin, et äkki need olite teie, kes te mulle ohoo hüüdsite, aga te vist ei hüüdnud, sest mina käisin juuksuris teisipäeval, eks ju, et see neljapäeval, nii et ei saanud manipuleerida. Urmas, sellega on nii, et mul ka ei saa ketas väga kiiresti täis, aga just selliste hetkede tõttu ja nende rohkuse tõttu sai mul keskööl ketast täis. Okei, et neid ikkagi tuli seal ette. No minul ka piisas sellest. Ma veel panin selle, kirjutasin peregruppi kiiresti ära, et selline asi juhtus. Kõik imestasid, kas ma jäin magama keset päeva, et see ei saa olla ju muud kui unenägu, aga tõesti. Aga siin üks tore lause, kui ma läksin 99 tänavale, siis Jooni Külmele ütles, et Aivar, kui sa oled kodutute keskel, siis ei ole vahet, mida nad sulle räägivad, tähtis on see, kuidas nad seda sulle räägivad. Ja veel rääkides söömisest, siis sa rääkisid piimast, 2 asja, ehk siis Troinoist ma rääkisin sellest uuest tootarendusest, mida me maitsesime, mis tegelikult ei olnud üldse halb. No ütleme nii, et mina usun siidri tegija maitset siin. Et see mees on maitsmise peal, et selles mõttes. Ei oleks esimene valik, siiski. Esimene ei ole, aga kui ütleb, et on hea, siis on hea. 2 maitset, mida ma 99 veebruaris veel kogesin, üks oli aknool. Aknooli toona joodi niimoodi, et võeti selline paari meetri pikkune terasest vinkelraud ja kuna oli talv, ma läksin ka talvel sellepärast, et talvel on bakteriaalne levik tänaval oluliselt väiksem ja tõenäosus nagu haigusega pihta saada on väiksem, siis aknooliga käituti niimoodi, et võeti see vinkelraud, hakati ühest otsast pisikese kaldal olevat vinkelrauda hoides, hakati siis kallama ülevalt poolt ja kõik siis see, mis jäätus jäi selle terase külge ja siis justkui see joodav osa jõudis siis nagu lõpuni ja siis seda joodi. Ja teine asi, mida me maitsesime, oli siis Orto kingaviks. Kingaviks, mis oli siis toona oli tehtud piirituse baasil, praegu vist enam mitte, aga viksiga tehti niimoodi, et võeti leivakäär, määriti paks kiht seda Orto kingaviksi selle leivakääru peale, lasti tunnikene imenduda, võeti siis nuga, tõmmati siis see keemia ja värv sealt pealt ära ja siis see sama leivakäär koos sinna imendunud siis alkoholiga söödi ära ja tekkis siis joove. Selle peale vist ei ole ühelgi inimesel enam ühtegi küsimust. Küsimusi kindlasti ei ole, lihtsalt hakkavad meenuma mingid asjad, et ikkagi need on need legendaarsed nagu karvamütsi alla mingi lapp, eks ju, pähe ja kõik need sedasi. Kuule, aga paar asja nagu, et ma ei lugenud täpselt, aga ma pakun, et äkki 3 korda sa ütlesid enda kontekstis seiklus, et see mõjus meile nagu seiklus ja siis kas turvamees võttis teie seiklusest osa ja siis sa ütlesid ka selle kodutu kontekstis, eks ju, et siis see, kes oli vanem mees, noorem mees, et ta tunnetab seda nagu oma elu nagu mingit seiklust. Et natuke on nagu ava seda mõtet mitte võib-olla niivõrd enda vaates, eks ju, kuivõrd nagu siis see tunne selle suhtes, mida see päriselt siis kodutu selle seikluse all kuidagi mõtles või kuidas sina tundsid seda temaga rääkides sellest? Ma mäletan tunnet peale 5. päeva 99 aasta veebruarikuus, kui ma tajusin kodutu rollis seda tunnet, olles Tallinna Ülikooli üliõpilasesinduse esimees, korraldades tudengite sügise kevadpäev ja olles Eesti Üliõpilaskonna Liidu juhatuses, mul oli nagu nii palju sotsiaalseid kohustusi ja siis ma 5. päeval kodutuna tundsin ja see tunne meeldis mulle, et mina ei sõltu kellestki ja keegi ei sõltu minust. Rääkisime Antsu sõbraga, kes Taiwanist on pärit ja ta räägis, ole hea see näide, see on ka Urmasele hea vastus. Ja eks seda tegelikult see võib-olla ei lähe nii seiklusesse, aga see läheb sellesse, et sa oled avatud ja sa oled avatud sellele kõigele, mis tuleb ja sa jääd sellesse kinni. Et väga paljud inimesed, kes ka lähevad kodutute juurde selliselt, siis see konkreetne näide oli üks Taiwani ka sotsiaaltöötaja läks kodututele lähemale ja lõpuks ta jäi sinna kinni, nii et ta pere pidi talle järele minema. Et see võib juhtuda, aga selle seiklusega oli küll see, et Voldemar hästi tugevalt nagu rõhutas seda, et see on tema jaoks seiklus. Ja mina sain aru, et tegelikult üks aspekt oli see, et väga paljud neist on olnud vanglas või on olnud rehabilitatsioonis ja mis seal tehakse, seal võetakse ära neilt autonoomsus, aga see seiklus tähendab, et iga hetk nad tegelikult vastutavad enda ellu jäämise eest ja see on seiklus. Neil on kogu autonoomia, kogu oma elus püsimise eest olemas. Ja see, miks nad kukuvad näiteks rehabilitatsioonist ka välja, et tihti on just see
me kuulasime neid lugusid, nad ei ütle seda välja, aga tegelikult on see, et tegelikult nad tahavad elada ja otsustada ise ka midagi. Üks väga värvikas kodanik Kodutu, nüüd homme on au minna Anu Välba siis hommik Anu lindistusele ja ma siis võtan sinna kaasa ka ühe Kodutu, kelle nimi on Eero, meeletu lugemusega, tõesti nagu meeletu lugemusega Kodutu. Ja tema rääkis ka seal laua ümber, kui me olime seal Nelipühalaste kiriku keldris, ta rääkis neid lugusid nii mahlaselt, nii kaunis emakeeles, koondlaused, kiillaused, rindlaused, need olid nagu nii laitmatud ja kogu see nagu vorm ja kuvand ja see jutt ja ta tõesti nagu rääkis neid elus otsitud seiklusi, mida ta on kõik läbinud, Penoplasti kasti peal kunagi Gruusias nõukaajal proovinud Türki ennast smuugeldada, lumelaviiniga kelgusõitu teinud. Võib-olla see ei ole tõsi, aga see, kuidas ta seda räägib, seesama Jooni Külmele tarkus, et ei ole vahet, mida ta räägib, tähtis on, kuidas ta seda räägib. Ja Anu juurde tuleb ka salvestusele kaasa Sander Kukk, kes siis nagu omalt poolt nagu aitaja rollis räägib nagu oma vaatenurgast, et kuidas ta seda kõike tajub. Su jutust tuli nagu välja see, et neid on täna vähem kindlasti, eks ju, ja kodutud lapsi või siis nii-öelda linna peal olevaid lapsi ei ole enam üldse, eks ju, sotsiaalsüsteem töötab nii hästi. Ühest küljest, teisest küljest mulle tundub, et neid, keda me ei pea selles mõttes määratluse järgi kodutuks, sest neil on kodu, aga nad on nagu, ma ei tea, siis kas võime öelda, kindlasti on mingi väljend ka olemas, aga esimesel tuleb pähe nagu pidetud või? Et neil on küll kodu, neil on kuidagi ka mingi võib-olla sissetulek või et nad suudavad oma kulud katta, aga nad on nagu sotsiaalsest maailmast teisel kombel nagu täiesti väljas. Ma arvan, et neid inimesi on väga palju rohkem meie ümber. Näiteks siis oli see hästi põnev vorm selleks, nendele inimestele, selle asja nimi oli kibuts. Kibuts oli põhimõtteliselt selline sootsium, kus olid pandud inimesed, kes ei suuda üksi nagu eksisteerida, aga meil on kõikidel erinevad oskused, et kes on hea, ma ei tea, traktorist, kes oskab hästi õmmelda, kes on hea kokk. Ja Iisraelis on siis need inimesed koondutud nagu küladesse kokku, kus nad üksteisel aitavad eksisteerida, et ta ongi nagu naturaalmajandusprintsiibil põhinev nagu selline sootsium ja töötab väga hästi. Ja kindlasti see profiil on päris palju muutunud ajas ja minu jaoks üks huvitav asi, mida ma tahtsin ka näha ja kogeda, on see, et Sander oli meil eelnevalt öelnud ära, et kodutu profiil hakkab muutuma nooremaks, et noorem inimene satub kodutuks. Ja üks lähteküsimus oligi, et aga miks? Kuidas see turvavõrk nii õhuke on, et üks noor inimene kukub tänavale? Ja mul ka nagu täiesti šokeeriv, aga ma nägin ühte sellist kodutut, kes on hea lugevusega, hea haridusega, hea väga nõutud ametil, noor, meist oluliselt noorem, näeb väga viisakas välja, aga ta on kodutu juba aastaid, elab Nõmmedaga metsas telgis. Aastaid, jah. Ja see oli midagi šokeerivat. Täiesti fookuses terava silmavaatega, väga intelligentne noor inimene on aastaid kodutu. Ta ütles, et ta toitub ainult siis kodututele pakutavatest piltlikult supiköökide toidust ja ta ütles, et ta võib meiega jagada Exceli tabelit, kus on kus siis, tal see Excel oli? Ilmselt on tal siis... Ta on eelnevalt olnud programmeerija, nii et ilmselt tal on olemas ka arvuti. Ta ei joo, ei suitseta, selles mõttes nagu müsteerium, mida võiks lahata veel tükk aega. Supiköögist veel üks tore mõte vahel. 4 aastat oli mul au aidata korraldada heategevuslik õhtusööki Lapsed söönuks, mis oli siis toetus Toidupangale nendele lastele, kes reaalselt nagu nälga tunnevad. Kristjan Pääskega koostöös me tegime 4 aastat seda, 140 000 eurot saime siis toetust nendele lastele. Ja nüüd me otsustasime Kristjan Pääskega, et me teeme septembrikuus Siidri farmis heategevuse õhtusöögi, kus me toetame Sander Kukke MTÜ-d Tänavatöö. Paar küsimust siit ka. Mõlemal enam-vähem repliik ka lihtsalt Aleksander on kahjuks siiani tänaval ja ei ole välja rabelenud. Kas ta tahab rabeleda välja või kas sa nägid seda? Seal oli selline meeleheide silmis natuke. Ta on käinud rehabilitatsioonis, ta on olnud seal pikalt, 6 kuud ja nüüd on 3 aastat sealt ära ja ta tahab tänavalt ära.
See aga, kas ta sealt ära saab, see on küsimärgi all. Et see sõltub nii temast kui ka asjaoludest, et see on jah selline, et ühest küljest inimene võib tahta ära sealt, aga teisest küljest ei saa ära unustada, et ta on tegelikult selles vägagi sees veel. Ja see protsess käib ja keegi ei tea. Ehk et Sanderkukk tahaks väga ta sealt ära aidata, Voldemar tahaks, et ta jumala eest sealt ära ei läheks ja seal keskel on siis see vaene Aleksander, kes siis on justkui nagu lükata ja tõmmata kahele poole. Kuigi siis Sassi keha hoiakus sellest, kuidas ta rääkis sellest rollist, seal oli mingit sellist nagu uhkust, et mina seiklen, et kuidagi sellist... No ellujaja värk. Täpselt õige, jah. Kui palju on veel sul sotsiaaltööga seotust peale selle eksperimendi tegemise või eksperimenti tee? Tegelikult sündmuste korraldamine on üks suur sotsiaaltöö. Aitab hoida inimesi tänavalt eemal. Absoluutselt. Õhtul on ilusti sinu juures. Kas see midagi, mis see sotsiaaltöö taust on sulle andnud, ka kuidagi on siin praeguses elus või praeguses töös, Aivar, abiks olnud sulle ja kuidas, küsib küsija? Ma arvan, et läbi selle teekonna ma olen jõudnud mingisse väga ilusasse tänulikkuse faasi. Et ilma selle taustata ma ei oleks siin, kus ma praegu oleks. Paugutaks kuskil suure bemmiga ringi lihtsalt. Mida iganes, eks ju. Ja Ants, sulle ka, kas see kogemus aitab sinu igapäevatöös ka kuidagi, et sa oled päästja, kas sa midagi said sellest kell 12 täis saanud karikast, siis kell 12 veel korra rohkem täis saanud karikast, kas sa said midagi sellest ja võib-olla natukene nagu proovi seda 12 ja 2 vahest nagu kirjeldada ka. Et kui sa juba korra ütlesid 12, et no nii, finito, spinito, hakkame minema, Aivar, et ma ei taha rohkem seda, mis siis oli see või kuidas ta sind ikkagi kella 2 nagu välja vedas? Kõigepealt alustan sellest esimesest poolest, et kas see aitab mind minu igapäevatöös? Jah, muidugi aitab. See oli järjekordne hindamatu kogemus, mis defineerib mind. Minu töö ei defineeri mind, aga see, mida ma kogen läbi oma töö või läbi ka selle kogetu, siis see defineerib mind ja see on kindlasti aitab mind. Miks see karikas või et kuidas see karikas täis sai? See oligi lihtsalt seetõttu, et ma püüdsin nagu seda kõike sisse võtta, mis juhtus ja seda kõike juhtus väga palju ja mis Aivariga koos kaasteeline olles olnud, siis see veel eriti sellises situatsioonis, see olukord muutub väga kiiresti ja need äärmused on hästi no aga too mingi näide, mis see tähendab? Näiteks ütleme, karikas sai täis ühe korra, kui me läksime vanalinna ja siis me olime kuskil Solarise keskuse juures ja vaatasime lihtsalt üksteisele otsa, et kus me lähme nüüd edasi. Teeme suitsu, peame hetke. Ja siis kuskilt taamalt kaugusest tuli üks härrasmees, kes lihtsalt röökis nagu metsaline. Aga tegelikult me saime aru hiljem, et ta püüab tähelepanu ja otsib seda konksu, et kes hakkab temaga haakuma. Ja meie haakusime temaga ja ennäe, ta tuli meiega kaasa. Ja ma ei suutnud, lihtsalt seda tuli nii palju peale, seda informatsiooni, seda et mis ta tahab meist saada, kuidas ta nägi veits vägivaldne välja, siis see, et ma pidin switchima nagu kohe vene keele peale. See kõik see oli nii nagu, ja pluss veel ma pidin aru saama, kuidas suhtuvad teised kodutud temasse, see läks hästi segaseks, et see oli hästi intensiivne. Teil tekkis suhte kolmnurk ühesõnaga. Kusjuures oligi suhte kolmnurk ja tore oli see, et see agressiivne vene mees, ta oli hästi lühikest kasvu, selline hästi kidur. Ja siis ta läks Antsule hästi lähedale ja vaatas kogu aeg Antsule otsa, ütles, et issand, sa oled nii suur. Ja tegelikult oligi see... Ma saan aru, see flipib ära, selle koha peal on raske. Ja kusjuures ta leebus, ta oli täiesti vaimustunud sinu suurusest ja ta mitu korda, kui ta nagu vaikselt rahunes, ta pani pea Antsule rinna peale, ütles, et Ants, sa oled nii suur. Ja tegelikult, millest ma sain lõpuks aru, ongi see, et tegelikult need inimesed tahavad ka tähelepanu, nad tahavad lähedust, väga palju nad tahavad lähedust tegelikult, et see sama härrasmees ka, et tegelikult tema hämming oli see, et kuidas nii suur mees saab siin tänaval hakkama, kus on ta proteiini saab. Aga et me nagu ei mahutunud võib-olla tema pilti, aga lõppkokkuvõttes kõik leebust tänu selle, et me
me sõbrunesime ja ta sai selle, mida temal vaja oli sel hetkel. Ja teine võib-olla markantne juhtum oli... Ja huvitav oli veel see, et seesama tüüp, ta lõpuni ei uskunud, temale me ei rääkinud, et me teeme eksperimenti ja ta vaatas meid sügavalt silma sisse ja ta lõpuks küsis, kes te tegelikult olete. Kuigi me tegelikult nägime nagu välja veel... No oleme ausad, Antsu Abe nägi välja ikkagi nii, nagu oleks barbershopis tulnud 50, väike konjak, seal pildi peal oli ju selline enam-vähem. Nojah, aga teine hetk oli lihtsalt see, kus mul nagu lõplikult jooksis juhe kokku, oli see, kui me otsustasime Aivariga, et okei, meie õhtu on siin nüüd lõppenud, lähme teeme jalutuskäigu ümber ploki ja lähme teeme ühe millimallika. Vallibaaris kindlasti kõik käinud. Sest et seal on ju kantsler ja kojamees on võrdsed. Astusime sinna sisse ja Aivarit teavad väga paljud ja laua otsas istuski Marko, edukas kinnisvara magnaat ja need lood lihtsalt ja siis ma istusin seal, ma vaatasin parema meelega tühjust, kui et ma oleks suutnud üldse mingisuguse looga kuidagi moodi samastuda, sellepärast, et see oli lihtsalt liiga hull äärmus, et ma ei jõudnud sinna enam. Et see oli nagu jah, kõikide äärmuste nagu mõlemad lehviku ääred, et kuidas ta ostis seal jälle suure tükki Riia linna ja kui palju ta sellele korterit tegi ja siis tekkiski küsimus, et aga mis siis nagu tegelikult tähtis on või kuidagi see hetk oli hästi, ma saan sust väga hästi aru, jah. Ja. Pigem oleks tahtnud teda lihtsalt kallistada, eks. Tühjas oma ärist räägid. Ma arvan, et ka temal oleks vaja olnud pigem kallistust kui rääkida. Aivar Jants, aitäh. Suur tänu.